Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji toh hoile toh rukhi thaka PM Kisan laga opor te ami apni khan ke ekta kobole mon jai ase. Aji morning update kura nishina Washim Maharashtra te etu function program telecast kura ke sai thakibo koi kena akha ase. Ama khan ke poisa toh single remote click pra 20,000 crore opor te eneka poisa di kena ase. Etu aji laga function apni khan ke etu image bi dikhai di ase. Kunba etu telecast nasa khan karne dikhai di ase. Tate Honorable Prime Minister logote takhan pra honoring kura aru receive kura aru presentation dia etu khan aro tate function program loa khan toh sob toh dikhabo napare, hoile bi jun toh tate inaugurate kurise etu khan laga dikhai di ase. Agriculture aro animal husbandry sector etu khan laga inaugurate kura etu bi dikhai di ase. Aro tate program function loi kena aro remote ke single click kuri kena poisa farmer khan logote release kura etu bi apni khan ke dikhai di ase. Aro tate farmer khan kiman jama kuri na thakishe etu khan logote bi interact kuri kena eneka aji function eneka Washim Maharashtra te loa apni khan ke etu dikhai di ase. Moi update kura nishina kunba ke tu pai loi kena ase. Yate Airtel Post Payment Bank te pa bi dikhai di ase. Aro SBI te aha bi dikhai di ase. Aro kunba laga toh hoile etia tak napai kena bi ase. Yate koa nishina Airtel Payment Bank te bi pa dikhi pai ase. Aro SBI te pa bi eneka dikhibo pari ase. Aro kunba laga toh etia tak napai kena ase. Transaction problem thaka pra bi, technical problem pra bi eneka napai na thakibo. Kunba toh etia tak receive nohoi kena ase, kunba toh hoise. Aji rati midnight tak aro kali morning tak eneka rukhi sabi. Last video te koa nishina apni laga document, DBT link aro bank active etu khan sob sapha thakishe koile toh, clear thakishe koile toh apni laga account te ahibole ase. Aro etu apni genuine thakishe koile aro ahai thaka ase koile toh ahi jabo, etu mon dukh nokoribi koina etu apni khan ke aro remind kura nishina koi di ase. Aro etu toh hoile etia kile aha nai na eneka apni khan mon dukh nokoribi. Aji rati tak aro kali morning tak te eneka rukhi sabi, tate ahi jabo. Aro kiba ekta problem thakishe koile toh apni khan aro next installment pabo nimite aro bi apni khan document khan sabo lage aro DBT khan aro link kuribo lage. Ena kuribo karne apni khan ke etu bi koi di ase. Aro etu video bana toh hoile pabole ase aro eneka release kuribole ase koi kena he rukhi jale toh ki hoise na koina apni khan bi bhabna kuribo koina etu banai dia ase. Toh etia toh farmer laga toh aji last release hoise, etia toh next installment he rukhibo koi kena apni khan ke etu bi koi dia ase. Kiman jon pra etu farmer laga video upload kura time te kiman jon pra saishe, bishi khushi paise, aro next te bi notun eneka update kuri thakibo koi kena apni khan ke etu bi koi dia ase. Thank you so much for watching. Aro sai thakibi for more update. Tenaka take.